Koktirpa naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk chwngno puilano kha kaham yapharo tinini haino hai koklamni pandao. Chwng jora bai baksa jorano rwgwi kukubuini kok sanani chaitongo, haino hai Kok Tripura nini kok chini kok jotoni kok sawi tongo hwnkhe ba twmani phaidi tini hoda dophano twi uansuk laiano. Chwng kwbangma panda hoda dophano twi khaikha, phiya ba aroni bisingo tinini chwng koklam salaina thangwi tongo je khoroksa expert borokno logio twiwi, je borok sak sak kwbangma sakni chaitokmung saktharmungni bisingtwi nai bo out of state Tripura hasteni phataro tongwi defense ni samungo samung khaima bai baksano aro kaham discipline, kaham tongmung chamung, kaham koklam, bobo society ni bagwi chukjak, bobo je borok bai kwthana thani o chukjak, a kokthairokno sai rutugwi, jehetu samung tangwi phainai ba, oro Tripura hasteo tabuk barja mano hwnwi no Tripura phai sokphaikha, borom gwnang Simon Jamatia. Lamsogo sir no tini je pandao nono as a social worker, permanent instructor, tai je society no je hodao, hodani je health hwnwi tongo, society ni je bwsak hwnwi tongo, a sakduk rok kaham narwkna bagwi nai tamo tamo khlai thai, sakdukni halok bahai tongo, o kokno sana bagwi nono ma lamsokha, nwng je tini Kok Tripura phainai, jora phaina bagwi nono khabai khubai lamsokgra o pandao. Hambai. Hwnkhe swkang Kok Tripura rokno hambai. Ang borokni through theke no sujok manma bagwi chini dophano line kaham tei chini decision rwna bagwi ba guidelines jephano hindi, tobo kaham borokno advice rwna bagwi. Hwnkhe ani sinimung hwnkhe ang Simon Jamatia. Hwnkhe presently ang Tripura o posted no. Haiphano ang more than 20 years ang baire bo samung khlaikha, hwnkhe ani experience aboni chini Tripura bai baireni bahai difference tong, aborok ang sai mano, hwnkhe je ani bugimani experience no ang sai khna rwnai. Hwnkhe tabuk chwng je chini Kok Tripura ni through theke ang haino hai tei hambai, hwnkhe je question khlaimani, hwnkhe je ang answer rwmani, uttor rwmani, ba ang jobab rwmani, chini Tiprasa rokno ba chini dopha rokno, chini bukung bara rokni kahamni bangwi ang ma uansogo, hwnkhe je kaham khe bwkha rwi khnanai, hwnkhe borokni bobisot hamnai, chini dopha hamkrai wngnai, hwnkhe hakheno ang advice rwna muchugo, ang je rwngmano ang experience share khlaina muchugo. Okay, hwnkhe all over ang hambai. Ang nono ma swngranai je society ni health, hwnkhe to chwng jemon borok sak khoroksani jemon ayang bokhorokni simi chengwi yakung, yasku kona jora chwng sap sutra khaina bagwi salbrum tukuo jotno ma khlaio, busu habya lama twi ma himo. Abo hai wngwi tongmani kheno abo hai sakno jotno khai kheno o sak kaham tongo. Chini society no nasigwi nai nwng bobono tabuk bom hai ma tong tong, nini mokolo o kok se ang khe sanai, jodio chwng bo je nukma twi to saimano, phiyaba nwng hai experience holder borok je hodao bom hai rok nugwi tong, obono se sanai. Bwswk kaham babai wngwi tong, bwswk hamya babai wngwi tong. Tak chini dophano chini hodao je condition ang nugwi tongo, bo wngkha chini part part tongo. Chini Tripura hao chwng kwbangma tongo. Chini Tiprasa more than 13 lakhs ni above tongo. Hwnkhe ang bono no sana muchugo, chwng health no twiwi kwbangma issue tongo. Kwbangma bolte chwng saimano main hwnkhe kainwi no. Haiphano aro parts parts kwbangma angle tong, kainwi hwmankhe bobo bobo chwng kaisa khe self health no chwng uncare khlaimani. Tak chwng number one, chwng drugs use khlaio baksa, hwnkhe number two, hwnkhe chwng alcohol khlaio, hwnkhe number three, chwng smoking khlaio, hwnkhe abo hairok chini kwbangma, abo khe chini self safety ya. Bo khe sitwtwi chini health issue no chwng dera rwmani kwlaio, chwng hamya nosto khlaimani kwlai. Hwnkhe next, hwnkhe next issue khe twma wng health ni, hwnkhe chwng baksa kaham no si pha se chwng kwrwi borok chini Tiprasa. Suppose chini Gondasora side tong, most probably chini North Tripura o tongo. Chini Kanchanpur side rogo je pahari chini maximum Riyang rok bangkugo. Bobo Tiprasa no, chwng joto mili Tiprasa no, haipha Tiprasa ni bisingo phano kisa jat soinai tongo, Jamatia, Debbarma, Riyang, Kaipeng, Koloi, Rangkhol, hakhe kwbangma chini 19 dopha tong. Hwnkhe most probably chwng chini North Tripura o o jinis nukjago, omo hai nukjago. chini kwrwini bagwi chini gunda rok chwng manya, hwnkhe sufficient medical ni provideness manya, borokno cherjak ya, hwnkhe Government of Tripura bo aswk jotono naikol bai aswk care khlai manya, hwnkhe joto all round hakhe ayang kisa kuchuk pahar kuk ba ayang ni kisa hakhe borokni kwrwi bai ba chini kwrwi bai borok derai tong. Hwnkhe most probably o kainwi issue. Hwnkhe aro sana thangkha khe chini je chini nesa jinis, chwng alcohol de wng, chini drugs de wng, chini kwbangma tongo, abo smoking rokbo aro tongo. Hwnkhe abo hai rokno baksa chwng sitwtwi phano siya wngwi abo hai naman rok khe chaya. Hwnkhe abo hai khe sitwtwi no chini health no chwng nosto khlaiman kwlaio. Chini dopha o omo twi hai hamya hin sitwtwi nirok o jinis no control khlaiya khe chwng deranai. Twma hamle health jinis emon chini deharo chini society no chwng nosto khlai khibinai. Chwng self no to chwng chini sak no to chwng twi dul manya. Hwnkhe chini porosi, chini neighbors, chini takhuk bukhuk, chini gandar gandir thangnai rok, tongnai rok, borok bo chini condition no nuknai, hwnkhe borok bo chwrai rok bo phainai generation bo swrwngnai, hwnkhe abo rokno chwng teisa awareness wngni nango, hwnkhe chini abo buma bupha most probably abono guidelines rwui teisa, hwnkhe guidelines rinai hwnkhe abono chwng o jinis no uansukna nango. Chwng guidelines rikhe kaisa wngya, chwng nijeno o jinis o uansugwi sotorko wngni nango, buma bupha phano wngthung. Hai phano chwng omo hai condition o hwnkhe nijeno swkang use khlaiwi ma tongnai. Hakhe se nijeni chwraino chwng o phwrwngmungo ba rasta kaham o chwng Mane abo kaham abo hamya. Abo all over hamya, fully hamya. Hwnkhe abono avoid khlaiwi chwng chini bwsa bwtwi chwng upcoming generation rokno chwng teisa chwng guidelines rwnani nango. Hwnkhe most probably important chini health line no, chini health, health is wealth hamjago. Hwnkhe health kwrwi khe nwng jeswk phano rang puisa tongdi, jeswk phano nini oro knowledge tongdi, knowledge bolte education tongdi, nwng kuno success khlai manya. Twma hwnle nini body bo nono support rwya, nini mentality bo nono support rwya. Abo hai, hwnkhe chini je rwngnai sinai para o wngthung, city o wngthung, je kuno jaga o chini Tiprasa tongthung, je kwrwng ni kok no nadi, hwnkhe okra chakra ni kok no nadi, hwnkhe phwrwngnai rok bo nije swkang thik wngna nango, hwnkhe tarpore se chwng buino phwrwng mano. Nije se o condition hwnkhe bui nini kok naya wngnai, ani kok naya wngnai, ang no thiti ma wngranai, je guidelines rwnai borok no thiti ma wngranai. Hwnkhe hakheno chwng dopha no naikolwi chini tak kwbangma dopha o jwngjal kwbangma kotorma to tongo. Hai phano chini most probably chwng chini ha o to, Tripura ha o to chwng nugwi tongo. Swba swba o ha o tong, swba swba o ha ni nokphang. Hai phano chwng nokphang wngtwtwi chwng ungklok bahai khe ma tongkha, buini tola bahai khe ma tongkha, right kwrwi khe bahai khe ma tongkha. Hwnkhe first priority chwng bono chwng sitwtwi sano o jinis no bahai khe samung tangnai, bahai khe chwng samung guidelines khe bahai khe chwng samung bokhorok no chwng uansugwi tangnai, abono chwng tangnani thangkha khe abo tangya kho swkang nije o jinis no chwng chwrai khonai no chwng bilap ma khlainai, tak chwng drugs wngthung, smoking wngthung, para para bo ang je Tripura ha o ha phaikha mane ang nugo, hwnkhe upset wngo, hai phano baksa uansuknai tongo. Kaham khe borokno sapha se kaham buchiya. O kok sanai bo tong, nwng de ano mai charwi tong, nwng sabo ano phwrwngnai, nwng le bwswk rwnglang, abo hai kwbangma sanai tong. Hwnkhe buchiya, hwnkhe abono chwng ang directly sakha hwnkhe chini dophano hamya hinmanya. Chwng taksano most probably besibak chwng percentage tongo chini rang kwrwini, pore manya, rwngya, siya, hwnkhe o jinisno uansukni rwngya, hwnkhe kaham je masa musu tongo, hwnkhe kaham tong phano kaham phwrwng hwnkhe bahai wng rwngya ba, obo twi hai khe uansuk thango ki ano tam phwrwng tong, bole bwswk rwnglang ba, abo hai khe example chwng haino chini dophano ang example rwmani hai wngo, chwng chini posu pokhi bai example rwmani hai wngo, chwng example hamya no ma rwsinai, chini mwkhrano chwng rang baisa 500 note phano rwdi, baisa nwng apple thaisa rwi rwdi. Bo 500 note rang naya, apple si nanai. Twma hwnmale bo rangni value siya. Bo apple ni value si sio. Boni bohok pwngnani. Hwnkhe abo hai chini Tiprasarok maximum tongkho. Hwnkhe abo haino je parani ba je city ni kwrwng ba okra chakra, nirok bo selfish ta wngdi, nirok hamya no nuk tongkha khe borokno kok thaisa bai phano guidelines ridi. Haiya ki borokno buwi phwrwngkha kheno borok rwngnai haiya. Kaham khe norom bai joleya jat kheno nwng chibuk bo thwi thwng, nini latha bo baiya na tei abo hai kheno nini latha si condition hamya phano nwng latha baiya na tei kheno chibukno bo ma butharnai. Haiya khe nwng chibukno nwng sikri ba alert rwi rwmani se wngnai, nwng nini jeswk phano rwng tongthwng, nwng nini politeness, nini attitudes, nini understanding, bono busimani, boni logic, hwnkhe abo hairok nini sago ma tongnai, abo hai bai se chini Tiprasano chwng hamjagwi phwrwngwi chwng tisa manai. Hwnkhe abono help ni hwnkhe hakheno chwng para tongnai je chini Tripura hao kwrwng sijak, rang puisa gwnang tongnairok, hakheno chwng chubai phwrwnglai, hakheno milwi bwkha bai hamjaklai ma tongnai. Au, soi kokno sana thangkhe chwng society swlailaimung abo tabuk kwtal kok ya. Obo agi chini je itihas ba laibuma no ba history no pori thangkha hwnkhe, agi bo somaj songskarok hinwi hinjago, society reformer, social reformer ta. Jemon tabuk chini agi Raja Ram Mohan Rai, nini tabuk je Vivekananda ba Ishwar Chandra Vidyasagar, borokni jodi laibuma no pori naikha khe a jora bo kwbangma jwngjal tongmani society o. Aborokno borok nije example wngo, kunu jagao, kunu jagao aboni chayano sawi o, kunu jaga sana thangtino buna bo riphikjak kha. Abo hai rok kwbangma fight tongnai. Phiya ba chini o society o le abo hai rokno yakak rwna bagwi tamo tamo step naharwi man ba, jodi o society ni kokno kaisa kaisa khe khagwi naikha khe to nwng tobo short short sanani naikha, chini je kephek manwi chalaimani abo agini simino twi phaima hai hinwi nai baksa tradition hinwi twi tonwi rwo. Kintu abo tabuk twi jorao kwthang tongna thangkhe aborok effect hamya se wngwi tongo. Hai de ba, o je nwng sakha alcohol, chuak, arak, biri, khoni. Aborok to abo haino twi tongjaknai hai se wng tongio. Chwrai bwsarok kwtwi logi twi chalaima hai. Tabuk amno karibo to teibo kwbangma society ni bemar hamya. Society ni health ni jehetu chwng kok salai tongo, bini society ni sago nini tabuk tas thwnglaimani, jua thwnglaimani, hwnkhe amno karibo kemno thokai chamani, manwi khoklaimani, kemno butok khailaimani, segwi tlanglaimani, agi phano to tamswkamo, o, abo hai sikok to tongo. Tabuk aborokno yakarwi phai tabuk teibo danger o phai tongo chwng. Tei babaisa phasingo biyal, bigrani bisingo taisa sikok. Jodio tabuk bortomani kokno sana thangkhe to khoroksani property no tai khoroksa sak nangya, sokchai rwnai, khogwi rwnai, swbai rwnai, abo hai hai langka sing tonglai bai sio. Society o jodi nahana thangkhe social reform khaina bagwi nai kwbangma NGO tongo. Kintu abo hai nukjak yangwi tongkha ta. Nini mote, bomo hai khlaikhe society ni o hamyarokno bo chwng yakaklai manno? O kokno se thaisa thaisa khe khwnanai muchung sio ang. Lukurokni wngwi nono ma swngkha ta. Okay, hwnkhe chini society o chwng kwbangma chini dopha o jwngjal tongmani, chini mainly chwng bahai samung tangna nang. Hwnkhe chwng chini bukung bara ba chini Tiprasa, chini dopharok, chini swkangni chini, swkang laibumani chini uansuk ba o jinisno chwng porwi naikha khe, nahor naikha khe chwng nukjak tongo. Chini bukung bara bolte chwng suja suji borok. Hwnkhe suja suji borok chwng critical condition ba critical situation jokhon te phai, je somoi phai, hwnkhe being a human, chwng borok mwnwiso wngwi bo mwtai rohormani se chwngno sob somoi khusi khe chwngno rohor manya, chwngno critical condition bo rohornai, chwngno khusi bo rohornai, dukho bo rohornai, chwngno jolemung bo rohornai, chwng being a human, part of life, chini jibono thungno phainai. Hai phano critical condition wngphrono chwng aphro se chini jibon chengo. Chini jibon chwng chengo. Je chini critical condition no chwng sojjo khlai, chini jibon no chwng take up khlai manai, chwng chini jibon bai chwng face khlai manai, abo borok no chwng success wng thango. Hwnkhe chwng situation swkangni hai ba chini ulni raja ni amol tongma hai, Hwnkhe tak phano tongo, hai phano chwng kisa changement wngna nangkha. Hwnkhe chwng aphuruni hai khe suja saja tongwi wngliya. Chwng critical condition wngdi, jekuno situation wngdi, chwng face khlai, challenges khlai, o omo bai kahani bangwi challenges khlai. Chwng hakheno uansukna nangkha, bui, bui bolte bukung kolok rok. Phaiwi chini ha, chwng ha nokphang wngsi chini oro phaiwi borok bahai khe take up khlai mankha. Chwngno kisa tolao ton rwui borok bahai khe joto kisu o kuchuk kakha, joto kisu o power khaterwi nakha. Khe borok bo haiya ki borok bo haino tongtwtwi no mankha. Haino tongtwtwi bo mankha, haiya. Borok bo difficultly face wngkhana, abo joto borok hai wng. Chini borok hwnkhe kosto khlaina muchukya, hwnkhe kosto kisa phaikha, hwnkhe o kosto no ignore khlaiwi, kosto no face khlaini naiya, easy life no thangna naiwi. Hwnkhe abo haino ang sana muchugo, critical condition no si rutukdi, hwnkhe critical condition no si chwng face khlaina nango, abo si chini rasta chwng kaham wngnai. Twma hamle chwng kwbwi tongni, chwng thiti tongni, kaisa bai sasi wngya, chwng continually chwng waisa borok kwbwi wngkhe chwng chaya, chwng continually kwbwi truth ma sanai, chwng continuously chwng borok bai kaham ma tongnai, chwng behavior kaham ma tongnai, bebohar chwng kaham ma tongnai, joto kisu chwng samung ma khlainai, chini khlaithaino chini nokni wngthung, chini hani wngthung, joto kisu chini responsibility wngthung, kenwi dayok toya, nijeni kebo khai rw phaiya, nijeno ma khainai. Kebo khai rw phaiya, nijeno responsibility wngwi chwng face khlaini chwng rwngna nangnai, o responsibility no chwng nani rwngna nangnai, hwnkhe o responsibility no chwng kaham khe bobono samung swkang, bobono samung ulo chwng tangni nangnai. Haiya khe chwng chini samung le tongo, nini chok biri, chini nesa, chini drugs, aborok important ya. Abo srapsani tongthokmung si. Hai phano o duniya o takni situation, koili jug wng tongkha, sai mano. Joto samung no tangna naiya, joto enjoyment no besi rutugo, tongthok no besi rutugo. Hai phano chwng somoyo chwng kha siliya, chini kwpal hamya ba, chwng double face ma khlainai, twma hamle chwng tak phano chini hani bagwi chwng jotono chwng kuno borokno chwng tokna nangya, kuno borokno chwng buna nangya. Chini sadharon khe chwng chini lifestyle, chini kwbangma chini kwthang tai phano laibuma chini Nirmohol, Rajbari kwbangma chini tongo, chini Matarbari wngthung, chini Unakoti wngthung, kwbangma kwthang tongo. Chwng just chwng normally chini life no chwng simple, chwng sadharon khe chwng kwbwi bai tonglainai. Kwbwi bolte chwng tongthokno rutuk laiya, khe chwng kwbwi bai tongkha khe kwbwini upor chini oro sudu mwtai kaisa si. Ba mwtai khe nini religion ni kuno matter phaiya. Nwng Christian de khlai, nwng Hindu de khlai, nwng Buddhism de khlai, nwng Buddhist, jekuno nwng religion khlai di. Abo matter kwrwi, nini je creator no, nwng je mani man no, bono nwng kwbwi khe tongdi, hwnkhe bono chwngno somoi rutugwi chini phiyokmungno chwngno rwnai. Hwnkhe chini bagwi borok swnamjak tongna, bobo khlaijak tongo. Chwng hakhe bugwi ma tongmano chwng tabok chwng abo uansukmung kotor kotor khe wasi uansuk laiya. Chini sudu chwng tongthok, boro ba chwng mangso ma chanai, boro ba chwng chuak ma nungnai, boro ba chwng hi hi ha ha mwnwi lai logerok bai ma tongnai. Ei abo sadharon sadharon chwng chini sudu chini uansukmung aswk chikomno se chwng uansuk lai tongkho. Tobo chini uansukmung kotor, chini dayokto chwng kaisa borok mwnwiso wngwi chwng kaisa Tripurasa wngwi chwng kaisa ni kaisa bai khe help khlai lai mano, kaisa ni kaisa chwng bai khe chuba lai mano, kaisa ni kaisa chwng bai khe phwrwng lai mano, kaisa ni kaisa chwng chini ha ni bagwi tei kisa chwng bai khe uansuk lai mano, aborok chwng uansuk laijak ya. Hwnkhe joto ang nwng thungno sudu chini dopha o maximum chini je kwrwi, je education kwrwi, je rang puisa kwrwi, borokni mainly dayokto ya obo. Chini baksa maximum chini tongo chini borok bo tak 75% chini borok bo kwrwng wngkha. Hai phano baksa tongo, kuno borok focus o phaiya, kuno line light o phaiya, life o phaiya, kuno financial o chubaiya, na kuno nini suggestion o chubaiya. Chwng rang puisa bai chubakha khe chini dophano chubanai ba chubao. Abo twi haiya, chwng jekuno matter twiwi chwng chubamano, abono se chwng chubadi. Ang jeswk phano porasuna kwrwng wngdi, jeswk phano rang puisa kwrwng wngdi, nwng nini matter twiwi, nini factor no chwng tam khlai thai, chwng bahai kaisa mwnwiso wngwi, being a human, chwng kaisa borok wngwi chini generation no chwng bahai khe face khlaina wngthung, bahai khe chwng as a human chwng thang thangna wngthung, srasa de thang. Life is journey hwnjago, chwng srasa no thangnai, kebo borok siya, mwtai ni ba creator ni bade kebo siya, chwng bophro chwngno mwtai tilangnai. Hai phano je chwng 1 minute de o dunia o tong, o songsaro 1 minute de tong, abo kuno matter kwrwi, hai phano je tong sak phano chini time no waste khlai yawi chini kusu kwphano, chini dayoktono, chini manthaino, chwng o hani nokphang wngwi chwng o hani ba kisa phano chwng kuno bero chwng chuba manya phano chwng kok thaisa phano sai kwlangni bata chini hani bagwi, chini kusurokni bagwi. Hinkhe abono ang matter wngjago, ani ya sudu chini dophani jottoni abo matter kwlaio. Haini bagwino chwng all over wansogwi chwng ageni hai khe suja saja chok biri chwng chok bok laio, chwng chok nung laio, abo hai khe chini culture o se tong laio, abo hai khe tong wng liya. Chwng ma nung lainai thik no hothat sa omo hai culture no chwng khibi manya thik no, hai phano chwng kom khlai tong mano, limit o tong mano, somoi o tong mano, chwng somoi o nung lai di, kuno festival, marriage, wedding, je kuno occasion kaham o khe nung lai di, cha lai di, hai phano limit o tongna nango. Hai ya khe phuai aisri sri nini bohogo kuno mai si kwrwi kho, chok si nung rao. Chini boyeskor borok rok, chini okra chakra rok se abo hai khe phwrwng rao. Hwnkhe chwrai no, chwrai bo abo si rwng sinai, tabuk chwrai kuno si sai manya. Daba swgwi phaigra di hinnai. Hwnkhe bo waisa phano bahai wng o daba no nung pha se naigra nai. Hwnkhe abo hai sensitive wngna nango. Agar nwng ba ang nung kha khe abo chwrai no chwng phunuk yawi limit o takle samung pai kha. Hwnkhe abo kisisa somoyo chwng limit twi aborok use khlai khe hamo. Hwnkhe aborok chwng chini culture o tong phano aborokno avoid khlai khe chwng ignore khlai tong man khe chini dophani bagwi chabo. Hwnkhe abono chwng sensitive ma wngnai, hakhe se chini dopha daitino chwng teisa changement wngnai, swlaijaknai. Hwnkhe chwng ha nokphang hin chwrwi laiwi tongman bai wngya, chwng wansok laithai wngkha, chwng bibinno chini angle twiwi chwng samung tangthai wngkha. Chwng porasuna kwrwng wngkhe chwng chini generation no swnai kwlangnai boya. Porasuna rwngya bo nwng jekuno chini traditional ni wamung, swimung, takmung. Abo hai phano nwng sumu phano musuwi ba jurka phano wawi nwng phwrwng somoino nwng chok nungwi ba nwng biri nungwi waste khlaiya karwi nwng abo hai chwrai khwnai rokno phwrwng kwlang mano. Hwnkhe chini tak wansok thai chwng hakheno chwng je newly chini changement bo ma tongnai, chini traditional no chwng motivate ma khlainai, tei no chwng modernize khe chwng changement ma khlainai, chini dress wngthung, chini upcoming chini wansokmung, chini rwchapmung, musuimung, entertainment, abo hai rok, hai phano time to time no chwng limitation no chwng onek chwng wansok thai, chwng sensitive ma tongnai limitation. Twma hwnle jekuno jinis khlai di, chwng limitation most probably chini important tongo. Limitation jekuno jinis ni limit, chwng limit no siya hwnkhe chini deramung phai thango. Haini bagwi limit ma tongnai, chwng tak swlaijak thai wngkha chini borok. Thwi tongwi lab kwrwi, chwng thwi tongni somoi bo wngliya, thwi tongkha hwnkhe chwng jeswk phano chirik tongdi, jeswk phano chwng wansok tongdi, chwng ha nokphang hi chwng phiyokni chwng onek dwgwi thangnai, chwng phiyokjaknai, twma hwnle chwng kwbwi borok hai phano dwgwi thangnai, hwnkhe chwng jatei chwng daitino chwng wansogwi chwng teisa chini sisamung no chwng wansok phano chwng ground o, on the ground o chwng samung ma tangnai. Hwnkhe samung tang bai pore se chwng o chini phiyokjakmung daiti phainai. Hwnkhe hakheno chwng nesa khlaiman rokno chini healthy, chini health no most probably o health issue rokno chwng care ma tongnai. Hwnkhe hakheno chwng chini dopha o chwng mwthang lainani sresta khlainai. Hwnkhe chini laiboma jeswk phano kwthang tongdi, hai phano daitino chwng omo hai khe chwng mwthang lainai, hwnkhe chwng omo twi hai khe mwthangjaknai hwnma uansuk. Okay. Jodi o jorao nwng saka kwbangma way, kwbangma lamani kok saka, je lama twi chwng sakno soi manmani, sakno limit narwkmani, aroni bisingtwi bo chini solution phai mano ba je society ni je kwsa kwbangwi tongmarok hamwi mano. Tabuk phaikha society ni kok sana thangkhe kwbangma kok phaio, borok rok actually tabuk wngkha political bai lomjak borok. Tamo wngwi thangkha, sadharanto sikla ni simino je poribesh o torbaikha, borok jotono politicalized wng thangbaikha. Jodio teibo kuchuk kotor political thwngnai rok bai thwngjagwi no tongkho. O jorao jodi society no hamra charna thangkha khe, political bai jodi surchawi naikha hwnkha khe, chwng nugwi tongo kwbangma borok no tabuk politicalize wng thangkha, tamni hinba bongni bisingo ajinani lama kwrwi, bekar kwbangma, chakri bisi manjaya gwja, je manai rok limited belai kheno. Abo hai wngmani bagwi je borok jeske phano political lama twi se buino sikri phano, sakwi phano, koi phano, bolai phano rang mannani chaitok tongo, obo kaisa society o mane effect hamya khlai tongo ta. Oborokni no twinai nini tamo uansukmung tong, borokni abo bobo chamani, bobo chayani wnglai tonglaikha. Okay, hwnkhe politicals ni regarding hwnkhe ang abono sana muchungo. Chwng number one, chini Tripurasa rok. Tabuk je sana thangkha khe chwng politics aswk ang je research khlai naimani, comparison chini Tripura hani bai chini baire ni hani. Twma hwnmale baire o ang already more than 20 years ang experience tongo, 20 bosor ni upor ang bugimung tongo, hwnkhe ang je saima mang jora twi chini hani politicals bai baire state ni politicals difference tongo. Chini Tripura ha o hwnkhe politicals phano chini mainly je phano politicals khlai di. Nwng tribal, non-tribal hin khakjak tong phio. Hwnkhe arono changement wng thango, nwng jeswk phano obo hairokno ang besi kahoi sana muchuk ya, hai phano aro changement wng thango. Hwnkhe chini politicals khlai phano chwng bukung kolok, bukung bara hin tong phio. Hwnkhe bukung kolok rok hwnkhe ang directly sasinano kisa rang puisa bo bang kugo, hwnkhe chini slai uansukmung kisa kuthuk kuk, hwnkhe chwng kisa bande jaknani ba chwngno guri rwnani chance tong kugo. Hwnkhe baksa o politicals ni no phaida nawi chwngno rang phunugwi ba jekuno nono lubsa phunugwi phano nono boni favor o khlainai, hwnkhe nini Tiprasani bang hamya rok phano samung tangrwi paibai. Ang directly sana, ang indicate khlai saya, sabo khlaikha, tamo sabo khlaikha, tamni bang khlaikha, abo rok ya. Hai phano abo hai joto focus o nuk tongbaio, chini Tiprasa bugimung khe abono, hwnkhe chwng taktwi jora sano chwng rang puisa bai chwng se bandejak tongo. Hwnkhe chini chwrai khonai bwswk jora twi bandejaknai. Hwnkhe abo politicals khlaiyawi ang abono sana muchugo je ang hai rang puisa ba nini financial ni kuno aswk power kwrwi ba middle class ni poribar chini lifeline o kaitham poribar tongo, rich, middle class and poor tongo. Ba Kokborok bai sana hwnkhe gwnang, hwnkhe medium, aswk kwrwi biya, gwnang biya, hwnkhe last hwnkhe kwrwi. Kwrwi hwnkhe ri chuna sasi aswk kwrwi, mai chana sasi aswk kwrwi wng thango. Hwnkhe middle class ni poribar sasi baksa khe bandejak tongbaio. Twma hwnmale chini rang kwrwi no sitwtwi ni hai wngo. Hwnkhe politicals no phunugwi chwng bandejak tongbaima rokno ang abono koina muchugo, politicals bai chini Tiprasa no kwrwi no sini rok bandewi obo twi hai khlai manai je politicals je khlainai rok. Hai phano je politicals twiwi nirok rang ni bak ba nini appointment, nini pod ni bak je hanai hwnkhe completely abo wrong. Ang sana muchugo je byaktigoto ang indicate bo, bumung indicate bo khlai saya, bobo, bobo, hai phano je jodi si hai khlainai tongkha khe borok nije sak sakno sai mano, ang haini bang phaio. Hwnkhe je khlainai tongkha khe please abo hai rok hwnkhe chaya. Hwnkhe je abo twi hai rangni bang khlainai hwnkhe nirok business line no swrwngdi, je kuno bebsa khlaidi, kotor wansokdi, business kotor kotor tongo, nirok o facilities no, rasta swnai nadi, hwnkhe o swnama baino chini borok tak nukjagwi tong, kisa kisa business line o thang tongo, hai phano aswk torma yakho. Critical condition ang swkang bo sai thangkha. Business line o thangkha khe critical condition sobse number one point wng thang. Critical condition daiti no face ma khlaio business line o hwnkhe. Khe je borok critical condition no borok sojjo khlaiwi critical condition no par khlai thang mankha khe borok success wng thang. Twma hamale nini sadharon roni nini village ni level o sano baksa baki most probably nabo. Hwnkhe baki naisano nono roya bo tongnai, nono kuno kok saya bo nini dogano se phaiya abo bo tongnai. Hwnkhe nini big business thwngna thangkha khe nwng crore bai se nwng teibo critical condition nwng face ma khlainai. Hwnkhe hai phano nwng o critical condition no tension nayawi nwng santi dimag bai ba nini bokhorok santi bai wansogwi o ongkono khlaiwi rwngna nangnai. Rwngya khe swrwngna na nangnai, chwng o critical condition no chwng all over face khlaiwi chini je chini samung no chwng perfect khlaina nangnai, hakhe se chwng o chini success mannai. Hwnkhe chwng politicals no kuno dino chini financial ni bagwi ba nini pod ni bagwi ta phaijabaidi je ang hai rang kwrwi, financial kwrwi, mase normally 50-60 hajar kamai khlainai se aswkni besi ya, hwnkhe nirok politicals o ta phaidi, twma hamale politicals bolte nini oro rang bo nango, rang kwrwi hwnkhe buini tola ma tongnai, bui bai bandejaknai, nwng jeswk nini oro knowledge tongdi, nini oro education tongdi, nwng kuno face khlai manya, twma hamale tak next to God money wng thangkha. Baksa siya rok khe mwtaino sache money ni sai ungklok khlai khibikha, abo hai bo tong. Hwnkhe tak o situation, o generation o chwng chini borok buchina nango, buchiya khe rwngjak sijak no swngwi phano buchi nadi, hai politicals o nwng kok thaisa sani rwngkha, ba nwng kisa ongko khlaini rwngkha, tobo nini oro rang kwrwi hwnkhe le ta phaijadi, tar mane nwng rang ni se bang phaio. Abo suja saja kok wng thangnai, hwnkhe rang ni bang ta phaidi, hwnkhe pod ni bang ta phaidi, hwnkhe chini nwng doka chaya, chini Tripura dopha no, chini Tiprasa no kwrwi gwnang, kuno dino nono asai no vote rwi tongmani borok doka chanai, hwnkhe nwng aswk borok no doka rwi thangkha hwnkhe nwng o dunia o pap manya phano nwng o thwi thangmani pore phano nono kuno chini creator, chini mwtai, chwngno naikhlai tongnai bo koini thani hwijak manya, jeswk nwng hwijakni naidi, buino daila sawi, buino choichal sawi nwng lutokni naidi, o jinisno nwng lutok manya, ang bo nwng bo joto borok o dunia o. Hwnkhe haini bang ang political leader rokno, je rangni bang phainai rokno, je podni bang phainai rokno, abono phaidi. Hwnkhe tak je bubagrani kisa kok ma khengsinai, bo je leading point khlai tongmani right way bo decision nai tongo, ang bo bubagra bai close no, hwnkhe waisa wuisu kok salaio thik no, hwnkhe hai phano je bubagrani decision bai no cholai tonglaini nango, hwnkhe je baksa buksi against party chini BJP tongnai, Congress tongnai, nirok bo kisa jeswk party khlai di, kuno matter kwrwi, hai phano rangni bang party o le ta phaijadi, abono ang kok sana muchung, specially chini Tipra dophani je political leader rokno. Okay. Abo hwnkhe chwng paithak bwkhago phai sok paikha 30 minutes ni above. Hwnkhe tabuk paithago nono obo se sanani muchung sio. Nwng to o kisa kisa naharwi nai kok kaham saka, belai nangma nangmani no, kintu point to point liya, just bobono jobotono swbai sukrui sanani chaitok kha. Tabuk pharikhe ang nini thani o paithago obono saimanani muchung sio je chwng to kaisa kaisa solution, abo bono bebak solution manjago haiya. Ani yago tini rang tongkha khe ani buddhi kwrwi wng mano. Ani tini buddhi tongwi bo rang kwrwi wng mano. Ani thani o, ang o samung khlainani knowledge tongo, ani yago certificate kwrwi wngwi mano. Abo hai kaisa ya kaisa jwngjalo chini borok kwlaijak. Ahai diba? Hwnkhe o jwngjal rokno kwbangma jodi naisigwi thangkha khe kati lainani bagwi kebo khe hwno obo, next generation ni bagwi se kaham wng sinai, tabuk jodi nwng samung khai wngkha khe, society ni samung khai khe next generation ni kaham ni bagwi se ma khainai. Kebo khe hwno ihi tabuk je tongnai rokno se, borokno se sicharwi ma tubunai hwnlainai. Nwng le bomono bisas khai. Next generation ni bagwi ja tabuk nwng chwrai rokni simi da phwrwngwi tlangnani no hamjak, na je tabuk je thokai tongnai, derai tongnai, borokno bo sacharwi manani sombhob ko, ba derai tongmano katri mana sombhob ko da? Tak, chwng nwng swngkha ba ma sanai, chini yak saisa se soman kwrwi chwng joto sai mano. Omo logical bo, hwnkhe reality bo, kwbwi bo, hwnkhe logical bo, ang sana muchungo. Hwnkhe chini jatei chini yak sai panch, yak saisa se soman kwrwi ba. Jeswk chwng chwrwi lai tong di. Hai phano joto borokno chwng equally tobo manya, soman khe tobo manya, hwnkhe baksa haino tongnai. Hai phano chini besibak chini Tiprasa je samung tangnai, chini dophani bagwi political line twiwi wngdi, jekuno NGO twiwi wngdi, jekuno religion twiwi wngdi, jekuno matter twiwi chini borokni bak samung tang tongnai wngdi. Chwng jotono equal khe tobo manya, baksa buksu bwkha hamya tongnai, baksa buksu nijeni sudu nijeni self benefit ni tongnai. Hai phano abono uansugwi wngya, chwng maximum chwng besibak chwng kwbwi wnglainai, hwnkhe kwbwi wngma baino chini omo hai sombhob tongo, je masa mangnwi dalar tongnai ba je masa mangnwi hamya tongnai, borok line o ma phainai, hwnkhe chini upcoming generation chwrai khonai bo automatically borok motivate wng thangnai, omo hai chini kaham no swrwngmung phainai, hwnkhe hakheno chwng changement wngnai, swlaijak phainai, twrwk twrwk hakheno ma wngnai. Jeswk chwrwi di chwng hothat sa chwng wngmaya, omo mwtaini abiskar ba omo mwtaini srishti si hai o songsaro mwtai khlai rohormani si hai, hwnkhe chwng abono uansukna nangnai. Chwng hai phano as much as possible je khlai mansak borokno kahamno chwng borokni bang kahamno samung tanglainai, kahamno phwrwnglainai, kahamno chwng chubalainai, hakhe se chwng jotto chini Tripura dophani uansukmungo tongnai. Hai phano kaisa kuisu hamya no tongnai, abo jotto sai mano. Even chwng low level o thangkha khe chwng sadharon chwng sobji pai di, chwng mui kwthwng pai di, jekuno pai di, bosta o le kaisa kainwi kosok tongnai, himan hai di sa hai kwlaio, abo tongnai no. Hwnkhe abono uansuk kha khe nwng nini samung kaham tangnani disturbance se wngnai, nini focus kom wng thangnai. Chwng chini focus, chini kaham no chwng nahorma no chwng disturb wngya na tei bui nono disturb khlaini nainai. Nini baksa ba tabuk emne si tabuk takni generation khe nini khusi nugwi bui dukho si kwbang kuk wngnai. Nini khusi nugwi borok khusi wngya. Besibak twma hwnmale takni generation koili jug. Takni generation kwbwi bai dala bai kheno ma thangnai. Hai phano kwbwi wngma rwrwk nono success daiti manya phano wngnai. Nono daiti borok siniya phano wngnai. Hai phano last day o khe kwbwi nino nini winner wng thango, paiwi thango, kwbwi nino jit wng thango. Abo mwtai bo nai khlai, mwtai bo dala no khe accept khlaiya, kwbwi no no accept khlainai. Hwnkhe the ler winner is truth. Abono ang sana muchungo. Khabani takhuk bukhuk song, chwng kok salaikha society ni kwsa hai khe ba chini society ni health rokno twinai kok to sakhe kaisa kaisa topic no romkha khe abo teibo kolokma wngmano hinwi chwng short short khai brief khlai laikha. Jodio chwng jodi step by step naharnani hinkha khe chwng bwskang salo kok salaino. Jodio omo hai koklam pandao ang joto NGO khai tongnai, chakri khainai phano wngdi, khaya phano wngdi, sikla phano wngdi, aroni je pod gwnang podadhikari abo hai borok bai obo hai society development, society reformer, society o hamya wng tongmani kokrokno salaiano, norok bo ang bai kwrwngjadi, ang je mansak kwrwngano, abono kokma kwcharo chwng tini kok salaikha, khoroksa tamo hasteni phataro thangwi bo abo hai borokno development khlainani, bwkha kaham tongnani, sakno kaham tonnani twinai samung khai phaijak. Tabuk oro hasteo bo haino bo NCC Tripura unit o tamo permanent instructor hinwi tongphaimani logi logi omo hai khe social work lukurokno kha bacharwmung samung tang tongma ba bo bai tini chwng kok salaikha. Eka sir, tinini o panda to chwng omswk ma kholop laikra mano. Paithago kaisa society ni bisingo nini message bara sakhe rwi kholop lai ta tinini panda. Okay, joto chini Tiprasa, chini Tipra dopharokno chwng kaham samung tang tonglainai, chini dophani bak, chini Tiprasani bak, chini hani bak, chwng kwbwi bai tonglainai, chwng mwtaino, chwng creator no, chini jar jar God no, chwng khulumwi sob somoi chwng kaham kheno tonglainai, je jaga phano tongdi, chwng susto khe tonglainai, chwng teisa awareness wnglainai, hinkhe hakheno chwng khusi bai joto chini songsaro, chini hao chwng khusi khe tonglainai. Okay, hinkhe tei waisa chini Tipra dopharokno, chini Tiprasarokno hambai, hinkhe Kok Tripura no bo hambai. Okay. Khabar da bwswng tini aswk se tong, bwswng salo taisa haino malaino belai khe hambai norok nai tongma bagwi, tai haino hai teisa lam, tamo sa kha bai khuk bai hamjakma yapharo chwngno jora phano bagwi Simon Jamatia sir no.